No nii, ja tervist siis kõigile vaatajatele. Täna siis teeme siukse uudiste video, et räägin siis natukene, et lõpuks siis olen taas live streamimas, et kes siis ennem ei teadnud, siis twitch.tv kalkriips VGGS on selline asi, tore asi nagu videogamers gaming stream, ja oleme siis streaminud juba paar päeva. Et iga õhtu siis kusagil kell 21.00 või 21.30, et no siit näetegi siis meie eelnevaid stream, et siin on siis rekordad 16 tundi tagasi ja nii edasi, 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 et noh, ja streamil on siis oma Facebooki fännileht, mille te leiate siis siit, ja siin on siis ka juba kirjas, et täna streamime jällegi kella 21.30, ja alati peale streami tuleb siis siia ka link eelnevast streamist, mida me siis, et nii kui me siis streami lõpetame, võneme siia linki, kus saate siis järel vaadata näiteks meie eilset streami, ja noh, siin siis meie eelne stream ongi, et noh, nagu alati siis, noh, hetkel me enamast siis mängime Battlefield 3, istume sõpradega Mumbles, räägime juttu maast ilmast ja nii see meil käibki siis, et noh, kindlasti on taustaks siis ka hea muusika ja räägime siis muhedat juttu, teeme nalja ja nii edasi, edasi, edasi. Ja kindlasti kui Battlefield 3 pelame, siis on teistel võimalus, kes siis meie serveriga liituda, et saaks mis koos mängida. Ja Battlefieldis, ehk siis Battlelogis on siuke asi nagu videogamers community. Et see on siis videogamersi mängijad, et kes siis Mumbles on aktiivsed, et siia me tavalisi lihtsalt nii-öelda suvalisi inimesi ei võta, et kes siiski Mumbles käivad, et neid me siis ka võtame, et mitte suvalisi inimesi. Noh, siin on Netshop, Deadblade Multigamer, Loadshota, Clone, Maxika, Alucard, Voice, Lucky Shot, Lucky, Nico, Patroni, Kesti, Jakey, noh, sõltsus ma tean ise, eks ole, kas siis isiklikult või siis, noh, netis hääle järgi, et kellega tegemist on. Ja natuke siis näitan teile ka videogamers.eu portaali, et videogamers siis, noh, aitab meil seda asja reklaamida ja samuti oleme siis ka seotud videokommuuniga, et noh, kui kes siis veel ei tea, siis videogamers kollis kokku videokommuuniga ja videokommuuni leht on siis siin samas ja videokommuuni nii-öelda asutaja Margo Kütt siis on siis videokommuuni nii-öelda juhataja ja noh, siin on siis istopilt nagu alati siuke pool pilves uuspõld ja noh, et Margo siis hetkel ootab endal videokaarti, et mille saaks siis kangemaid asju mängima hakata ja kindlasti panen siis ka videogames gaming streami linki kenasti video descriptionisse ja videogamersil on siis ka olemas foorum, kus muidugi väga palju rahvast ei käi, aga noh, et siin on kõik sugu võimaliku informatsiooni erinevate asjade kohta, et no vaatame siit foorumi peale, et muud jutud, küsitlused, uudised ja noh, samuti on siis igasugu noh, tagasiside ja teat, et siia on ta siis tagasiside, et siin on meeletult infot tegelt, mis väga nagu välja ei paista. YouTube'i kanali linkid näiteks, videokommuun, videogamers e-sport, videogamers EU, mängude trailerid. Ja ma ütlen siis ka ära, et videogamers kasutajad, see kanal noh, põhimõtteliselt videogamers kasutajate jaoks kadus ära. Et nüüd siis sellele videole vannakse siis videomängude trailerid. Ja siin on juba Xbox 720 Illumise Room official demo näiteks, noh siis vaatame videoid. Et noh, kes siis saatsid meile videogamers kasutajatele videoid, siis need videod on samuti alles, et neid keegi ära ei kustutanud, lihtsalt siia siis laaditakse juurde videomängude trailerid, ehk siis, et inimesed saaksid kursis olla, mis mängud parasjagu tulemas on. Ja noh, neid on siin hästi palju, et siin on vaatamist väga pikkadeks tundideks. Et need on siia meeletult uploaditud. Ja noh, vaatamisest väga palju ei ole, aga eks neid tuleb juurde. Et videogamers on pidevalt kasvav kuidas ma ütlen, kommuun, või noh, ta ei ole kommuun, ta on tegemist on siiski omamoodi ettevõttega.
ja noh, siin on siis, et videokeemis gaming streamil on siis 51 followeri, 4674 vaatamist, mina siis followin ühte, video see on siis 13 ja noh, üks kõige huvitavam asi, mida me siis läbi viisime oli interviu Muuglanni korraldajate kõltsegi, et me olime siis Tartu Muuglannil koha peal ja striimisime kogu seda, et seda saab siis siit vaadata. Et siin on siis täis pikk, et siin me alustasime siis striimi koos Margoga ja viisime seda siis, noh see oli ammudega, et see oli mitu kuud tagasi. Et noh, Vela oli siin tagataustal ja nii see alguse sai. Et sealt see videokeemias gaming streami võtte tuli. Ja videokommuuni streamiga ja VGGS-iga me teeme siis niimoodi, et me ei ole kunagi üheaegselt Peetris. Et siis see tekiks seda, et videokommuuni vaatajad koliks minu peale ja minu VGGS-i vaatajad siis koliks videokommuuni. Et ei oleks sellist nii-öelda vaatajate nii-öelda otseöeldes siis rottimist. Ja lisaks siis veel sõel, et noh, videokeemilise EU-s on siis e-spordi all, e-spordi uudised, meeskonnad, siis kõik lannid, noh, siin jällegi, et 3.-5. mai toimub aga Hallandplatti, seal me olime siis kohal, Interlannile ma siis kahjuks ei jõudnud ja Haapsalu lannil ma käisin ära, Muuglannil olen käinud, TTÜ esimesel lannil ja noh, Kui kindlasti, et noh, Haapsalu lann ei olnud mõtet striimida, kuna me olime, noh, seal oli ruum esiteks juba kajas ja nii edasi ja lisaks olid siis Couchcasterid ka kohal. Ja noh, siin on siis meie kõik videokeemersi nii-öelda, ohi, mis nüüd juhtus, teeme refreshi. Miks ta nii teeb huvitav? Et nii panin stoppi. Et noh, siin on siis Couchcasters, videokeemers gaming stream ja videokommuun. Kui ma siia peale klikin, mis ta suunab ilu just videokeemias gaming streami. Ja siit siis otse jälle fail. Ja noh, et kui ma siis siia klikin ja vaata kõiki videoid leiate siit, siis suunab otse automaatselt Twitchi, kus on past broadcastid. Ja noh, siin on siis näha Margo, videokommuuni boss, 23.975 vaatajat, 396 followeri. Ja temal on siis neid striime natuke rohkem kui minul, et ta on sellega siis palju kauem tegelenud kui mina. Ja noh, see oli ka alguse asi, et alguses on kindlasti vaatajaid hästi vähe, aga eks need tuleb kindlasti juurde. Ja selle video siis mõte ongi, et saaksid teada, et mind näeb siis, noh, facecami mul hetkel ei ole, aga livestreamin siis mina. Et noh, kes seda kanalit siis vaadanud on, et teab täpselt ära, et kellega tegu on ja kindlasti kes mis subscribe'in on mõtlevad, miks videoid ei ole. Aga noh, nüüd ongi see, et ma hakkan tihedalt live streamima. Kindlasti ma mõtlen siis mingisuguse kava välja, et kui tihti ja noh, hetkel on siis olnud iga päev 21.00 või 21.30. Et täna siis 21.00 alustan mina ja 22.30 siis Margo läheb ise laivi. Et eks siis paistab, mis saama hakkab, et ilmselt kui Margo laivi läheb, siis minu stream lõpeb ja soovin teil kenasti ümber kanduda videokommuuni. Ja eks siis, noh, mingi hetk, kui me paneme selle kava paika, niimoodi, et millal siis Margo streamib ja millal mina streamin ja et kerrasti kõik toimiks ja kellegi ligav ei oleks ja kõik oleks rahul. Aga mis siin ikka, et pead sa jälle nägemise.